Evet, şimdi yine güzel bir hanımefendi kardeşimizin yanındayız. O da işinde uzman, işinin ehli, zaten saçlarından da belli olduğu gibi. Efendim, sizi tanıyalım. Ben Zeynep. Zeynep, kaç yıldır Ünye'desin? 10 yıldır buradayım. O yılda daha önce neredeydin? İstanbul'daydım. Peki bakalım. Sen neler söyleyeceksin bize? Okula giden kardeşin var mı? Evet var. O nerede okuyor? Fen Lisesi'nde. Fen Lisesi'nde okuyor. Ne güzel. Peki ulaşımını nasıl sağlıyor? Neyle sağlıyor? Doğam Turizm'le. Doğam Turizm'le sağlıyor. Peki Doğam Turizm'le alakalı bizlere ve izleyicilerimize ne söylemek istersin? Doğan Turizm güzel kampanyaları var. Güzel turları var. Bu yıl yazın yat turları var. Katılmayı düşünüyor musunuz? Evet, kesinlikle katılmayı düşünüyorum. Bütün arkadaşlarıma, eş dostlarımıza kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizinle gelmekten daha şeref duyarız. İnanın, işim olmasa ben de katılacağım efendim. Evet, çok teşekkür ediyorum nazik davranışınız için. Peki bakalım, sizler Ünye'de bulunduğunuz süre içerisinde, özellikle bu mahallede, Kaledere Mahallesi'nde Doğam Turizm'le alakalı kulağınıza gelen söylemler nelerdir? Valla gayet kullanan, tavsiye edilen kişilerimiz çok memnun. Başta Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Recep Bey ve Nazım Arslan Bey'e de buradan ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar bu fırsatı bize verdikleri için. Kaledere Mahallesi'ndeyiz bugün. Ben size tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ancak işinizle alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Mesela bu yıl en çok yaptığınız saç modelleri neler? Sarı tarzı omreler. Omre dediğinizde benim en çok sevdiğim saç omre tarzıdır. Bakın, samimi olarak söylüyorum. Omre saçını çok beğeniyorum. Ben daha önceden ona omre olduğunu da bilmiyordum, ancak şimdi bu omreyi biraz bize anlatabilir misin? Ya onun isimleri değişiyor. Bundan önceki sene balyajdı, bu sene omre. Her sene değişiyor. Müşterilerimiz gayet beğeniyor, yakıştıklarını düşünüyorum. Birçok alanda da şubelerimiz de var. Maşallah. Bekleriz. İnşallah. Efendim, ne diyoruz? Kadınlarımız bir çiçek gibidir. Onlara çok iyi bakmamız lazım. Onları güzel korumamız lazım, değil mi? Evet, kesinlikle. Sizin modeliniz nedir efendim? Omre, Bu da mı omre? evet. Genelde ben daha çok böyle sarının değil de kahvenin üzerinde daha çok yakışıyor gibi geliyor. Doğru mu? O telin rengiyle alakalı mı? Kesinlikle ten rengiyle alakalı kumral saçlar var. Bir de normal kahve tonları saçlar var. İnsanların kendi saçlarının olması daha güzel tabii ki de ayrıca. Benimki kendi saç rengim. Buralar omre ama. Evet, buralar omre. Peki bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi aldık. Allah'a ısmarladık diyorum.